Bir kış öyküsü. Uzun bir kışı yeni geride bıraktık. Birçok yerde ağaçlar daha çiçek açmaya başlamadı bile. Yakında güneş göz kamaştıran bir süs gibi durmayı bırakıp ısıtmaya başlar yeryüzünü. Bahar gibisi yok. Toprak canlanır, ağaçlar yapraklarını giyinir, kuşlar şarkılarını bıraktıkları yerden sürdürür, ortalık erken aydınlanıp geç kararmaya başlar. Bahar çok güzeldir gerçekten. Sözünü ettiğim öykünün geçtiği gün hava çok soğuktu. Yalnız dışarısı değil, çoğu evlerin içi de soğuktu. Yakıtsızlıktan kaloriferler ısıtmıyor, odun ve kömür bulmak çok güçleştiği için sobalar yanmıyordu. Bir gün önce yağan kar yollarda donmuştu ve bunun üstüne yeniden ince taneli bir kar yağıyordu. İnsanlar üşümemek için gidecekleri yere bir an önce ulaşmak istiyorlardı. Ama düşmekten korktuklarından yavaş yavaş yürüyorlardı. Kış öyküleri hüzünlü olur genellikle. Çünkü kışın yoksulların işi epeyce zorlaşır. Yazın bir gömlek ve bir pantolonla rahatça gezilebilir ama kışın kalın giyecekler gereklidir. Yazın sebzeler, meyveler bol ve ucuzdur. Oysa kışın kimi zaman ekmek bulmak bile güçleşir. Evet, kış öyküleri hüzünlüdür genellikle ama hüzünlü olmayan kış öyküleri de vardır. Sözünü ettiğim bu çok soğuk kış gününde adamın biri bir duvarın dibinde durmuş kaval satıyordu. Bir yandan kaval çalıyor, ara verdikçe de "Kavallarım var." diyordu. "Güzel kavallarım var. Her eve gerekli, herkese gerekli." Kavalı çok güzel çalıyordu ama benim ilgimi kavalın sesi değil, adamın söyledikleri çekti. "Neden her eve, herkese bir kaval gerekli olsun? Kaval insanın temel gereksinimlerinden biri değil ki. Havasız, susuz, yiyeceksiz yaşayamazsınız ama 40 yıl kavalsız kalsanız yine de yakınmak aklınızdan bile geçmez belki. Kavalcının sözleri benim gibi başkalarının da ilgisini çekmişti. Kısa sürede adamın çevresinde birçok insan toplandı. Aralarında gençler, yaşlılar, iyi giyimliler, yoksul giyimliler, çocuklar, kadınlar, şişmanlar ve zayıflar vardı. Kimi işine, kimi okuluna, kimi pazara, kimi de evine gidiyordu. Kavalcının söylediklerini duyanlar durup kulak vermeden edemiyorlardı. Kalabalık gitgide büyüyordu. Yüzlerde gülümsemeler vardı. Dondurucu rüzgarı, ince ince savrulan karı, işini gücünü unutmuştu herkes. Kadınlar, erkekler ve çocuklar, kavalcının söylediklerini dinlerken alaylı bakışlarını gizlemeye gerek bile duymuyorlardı. Çoğu kavalcının nasıl söylemeli kafasından biraz rahatsız olduğunu düşünüyordu Besbelli. Herkes bakıyor, dinliyor. Ama kimse para verip kaval almaya kalkmıyordu. Her ve gerekli bunlar, diyordu kavalcı. Herkese gerekli. Bu adam düpedüz deli, dedi kadının biri. Herkese kaval gerekliymiş. Amma da gülünç. Gerçekten de öyle, dedi bir adam. Sanki her şeyimiz tamam, bir kavalımız eksik. Böyle konuşmayın, dedi kavalcı yumuşak bir sesle. Benim kavallarımın çözemeyeceği sorun yoktur. Çok marifetlidir bu kavallar. Çok marifetliymiş diye dudak büktü başka adam. Kaval değil, sihirli değnek sanki. Eğer kavalların böyle marifetliyse çal da şu eksik olan aklın tamamlansın. Bu sözler üzerine koru gibi bir ağızdan gülmeye başladı kalabalık. Kahkaha atanlar bile vardı. Ne yalan söyleyeyim, ben de güldüm galiba. Eğer kavalın o kadar marifetliyse çal da şu soğuktan morarmış ellerin ısınsın biraz, dedi bir kadın. Mantosunun kürklü yakasını iyice kaldırmıştı. Kalabalık yeniden gülmeye hazırlanıyordu ki, kavalcı elini havaya kaldırıp herkesi susturdu. Sonra da benim önceden hiç duymadığım güzellikte bir hava çalmaya başladı. Elimde olmadan gözlerimi kapadım. Yemyeşil çayırların ortasındaydım. Ilık bir yel, çobanın gölgesinde oturup, kaval çaldığı incir ağacının kokusunu taşıyordu. Sürüden ayrılan kuzuları geri döndüren köpek kocamandı. Renk renk binlerce kelebek Renk renk binlerce çiçeğe konup kalkıyordu. Kavalcı kavalını dudaklarından çekti. Kalabalık gülmüyordu artık. Tuhaf şey doğrusu, dedi kürklü kadın. Anlam vermek zor ama bu kavalda bir şeyler var gerçekten. Sanki bir an buradan çok uzaklara gittim. Herkese gerekli bu kavallardan, dedi kavalcı yumuşak sesiyle. Ne demek herkese gerekli, dedi yeni gelen bir adam. İki yanındaki insanları dirsekleyerek Öne doğru ilerlemeye çalışıyordu. Kaval karın doyurur mu kardeşim? Müzik mi daha gerekli yoksa emek mi? Kavalcı kavalını dudaklarına götürüp hafifçe üfledi. Sonra gözlerini yumdu ve üflemeyi sürdürdü. Yumuşacık bir bulut gibiydi çıkan sesler. Onca insanı tüy hafifliğiyle kucakladı. O soğuk kent sokağından uzaklaşıp sıcak bir köy evine geldik hep birlikte. Yağı alınmış köpüklü ayranın tadını Yeşil soğanın kokusunu, tandır ekmeğinin arasına konmuş tuzsuz beyaz peynirin doyuruculuğunu çoğumuz hiç tanımıyorduk. Kimimizse tanıyorduk da anılarımızın çok derinlerinde kalmıştı bütün bunlar. Kavalcı, kavalını dudaklarından çekince güzel bir düşten ansızın koparılmış gibi şöyle bir silkindik hepimiz. Ne söyleyeceğimizi bilmiyorduk. Masal gibi, dedi bir çocuk. İnanılmaz bir şey bu. Herkese gerekli, dedi kavalcı her eve gerekli. Yaşlı bir adam duygularına ortak olduğumu bilerek baktı yüzüme. Bu kavalda olağanüstü bir güç var dedi. Bütün mutsuzluklara çare olduğuna inanası geliyor insanın. Kavalcı bir kez daha çalmaya başladı kavalını. Bu kez daha istekli, daha canlı, kendi benliğinden bir şeyler koparıp kavalın sesine katmaya çalışarak çalıyordu. Kavalın deliklerinden geçiyordu kavalcı. Müzik olup havaya yayılıyordu. İşte o zaman her şeyi gördük. Yeni biçilmiş buğday saplarının kokusunu kokladık. Toprağa düşen ter damlasının bir zeytin dalı olup büyümesini izledik. Suyun döndürdüğü değirmenin ivejenlikten uzak ama yine de düzenli gıcırtısını dinledik. Emek vermenin, emeğin karşılığını almanın güzelliğini yaşadık. Var olanı hakça paylaşmanın mutluluğunu içimizde duyduk. Kavalcı, kavalını ağzından çekti. Soğuk bir yel esiyordu ince ince savruluyordu kartaneleri ve biz kentin dört yanından gelmiş genç ve yaşlı birçok insan orada durup kavalcıya baktık. Herkese gerekli dedi kavalcı. Her eve gerekli. Hepimiz birer tane aldık. Ötekilerin kavallarıyla neler yaptıklarını bilmiyorum ama ben kendiminkiyle baharı getirmeye çalışıyorum. Bakın çevrenize. Erik ağaçlarının çiçek açtığını görebiliyor musunuz? Biraz daha yakından bakın ve dinleyin. Sulhi Dölek